Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче республикӑн тӗп хулинчи «Волга» стадионта Холи сӑрӑсен фестивалӗ 2014 иртрӗ. Ҫак хаваслӑ саманта ҫамрӑксем чӑтӑмсӑррӑн кӗтни вӗсен савӑнӑҫлӑ пичӗсенчен те паллӑ. Черетлӗ сӑрӑсен фестивальне хальхинче 3000 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Каччӑсемпе хӗрсем кунта юриех кивӗ тумтирсене тӑхӑнса килнӗ. Фестиваль хыҫҫӑн пур-пӗрех пурте вараланаҫҫӗ. Анчах пылчӑкпа тусанпа мар, асамат кӗперӗ ҫинчи тӗрлӗ тӗссемпе. Давай! Фестиваль йӗрки тӑрӑх ҫамрӑксем ҫинче пӗр таса вырӑн та юлмалла мар. Ҫавӑнпа та хастарсем пӗр-пӗрне тӑрӑшсах ҫӑнӑх евӗр сӑрсемпе сапаҫҫӗ. Варлакансемшӗн савӑнӑҫ, фото ӳкерекенсемшӗн вара ҫӑтмах. Ҫанталӑкӗ ӑшӑ та хӗвеллӗ, йӗри-тавра пин-пин тӗспе сӑрланнӑ каччӑсемпе хӗрсем ташлаҫҫӗ. Сӑнӳкерчӗксем паха та ҫутӑ тӗслӗ пулаҫҫӗ. Сӑрӑсен фестивальне пӗрремӗш хут пӗлтӗр йӗркеленӗччӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн интернет уҫлӑхӗнче хуҫалакансенчен нумайӑшӗ хаваслӑ мероприятие тепрер хут ирттерме ыйтнӑ, тет фестиваль ертӳҫи Татьяна Иванова. Савӑнӑҫлӑ самантӑн лайӑхах мар енӗ те пур. Ҫӑнӑх евӗр сӑрӑ пӗр хут ҫеҫ ҫунипех тум ҫинчен каймасть иккен. Ҫавӑнпа та йӗркелӳҫӗсем фестиваль вӗҫӗнче пурне те шывпа сапса тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк.